Namaste, Swadhika. My name is Aparna Patwardhan. I'm the director of the Swami Vivekananda Cultural Center, Embassy of India, Bangkok. The great men of the early 20th century, Swami Vivekananda, Mahatma Gandhi, Rabindranath Tagore, Sri Aurobindo, and Ananda Coomaraswamy, and many others, presented the rightful interpretations of Indian civilization, culture, and philosophy in a time when there were not many authentic or accurate interpretations. Anand Kentish Coomaraswamy was an eminent scholar whose scholarly exposition of Indian aesthetics, culture, and philosophy from different perspectives paved the way for a whole new appreciation and curiosity for Indian and Eastern art and philosophy. We present a talk today on the understanding of Indian tradition and art through Anand Coomaraswamy by Dr. G.B. Harisha, an eminent scholar. Welcome to the program, Dr. Harisha. Thank you. Khun Tamruja Dharmasaroja has kindly offered to translate the session to Thai. Welcome, Khun Tamruja. เมื่อครู่นะคะคุณอัปปนาได้แนะนำตัวเองนะคะคุณอัปปนาปัทวทานเป็นผู้อำนวยการศูนย์วัฒนธรรมสวามีวิเวกานันท์ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของสถานทูตอินเดียนะคะวันนี้นะคะคุณอัปปนาก็ได้มาจัดเสวนาเกี่ยวกับคุณอานันต์กุมารสวามีนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในรัฐบุรุษของอินเดียด้านวัฒนธรรมนะคะพร้อมๆกันกับมหาตมะคานธีพระพินนาถากูลศรีอภินโทนะคะคุณอานันต์กุมารสวามีเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมอินเดียนะคะซึ่งได้เผยแพร่วัฒนธรรมอินเดียไปสู่สายตาชาวตะวันตกนะคะแล้วก็ได้ทำให้ประเทศอินเดียมีชื่อเสียงในฐานะประเทศที่มีศิลปวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้งคุณอานันต์กุมารสวามีนะคะก็ทำให้ประเทศอินเดียได้เป็นที่รู้จักของสายตาตะวันตกนะคะได้อย่างภาคภูมิในด้านเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ปรัชญานะคะท่านมีผลงานมากมายเลยทีเดียวBefore we start the session, we'll play a message from our ambassador, Her Excellency, Mrs. Suchitra Durai. Namaskar, Sawadika. Ananda Coomaraswamy was born in Colombo in Sri Lanka in 1887. Although he was educated and trained as a geologist and in fact practiced this profession for a few years, he's primarily known to us in India as the leading interpreter of Indian art and Indian culture. In fact, his contributions to the understanding of Indian philosophy, art, music, literature, painting, sculpture are absolutely immense. He also has collected a very large number of Indian objects of art which are now exhibited at the Museum of Fine Arts in Boston, of which he had in fact served as a curator. He was also the first author of the modern era to present the importance of Indian traditional arts, culture and thought without dismissing them as relics of an ancient past. He explained them from a universal perspective while focusing on an Indo-centric approach. He wrote, of course, several books and on a wide range of subjects, but in India he's primarily known, of course, for his seminal book, The Dance of Shiva, which is in fact a collection of essays. In 1996, India Sahitya Academy, in fact, instituted a fellowship in his name to foster interest and scholarship in Indian art and philosophy and culture. I'm very happy that the Swami Vivekananda Cultural Center in Bangkok is organizing a webinar as a tribute to this great scholar, which is titled Understanding Indian Art and Tradition through Ananda Coomaraswamy. And I'm very happy that Dr. G.B. Harisha has agreed to speak, and this will take place on the 9th of July. Thank you. Dhanyavad. My colleague, Dr. G.B. Harisha,
is the director of the Swami Vivekananda Cultural Center, Hanoi, Vietnam. He will deliver the talk today. Dr. G.B. Harisha is an academic professional with several years of experience in teaching, research, translation, Indic studies, and deep study of Indian literature and media, both print and electronic. He has a master's in Kannada literature and a PhD in Jainology and Prakrit, and a master's in business administration. He's an academic and public presenter on various topics related to Indian society, philosophy, literature, and culture. He has written more than 70 books about Indian culture, philosophy, arts, language, and literature. He has been a columnist in leading publications and has been on academic committees. He has also received the Best Book Award from the Karnataka government that was announced by the Sahitya Academy in 2015 for his book on the life and works of Ananda Coomaraswamy in Kannada, which is an Indian language. Dr. G.B. Harisha, I welcome you to the program and I invite you to present the talk. และสำหรับวันนี้นะคะเราได้มีดร. ฮาริชานะคะจากศูนย์วัฒนธรรมสวามีวิเวกานันท์จากฮานอยนะคะประเทศเวียดนามดร. ฮาริชาท่านจบปริญญาเอกด้านไจโนโลจีนะคะหรือว่าศาสนาเชนเรียนภาษาปรากฤตมาด้วยนะคะแล้วก็จบโทภาษาคันนาดานะคะท่านเป็นนักวิจัยนักวิชาการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปวัฒนธรรมของอินเดียซึ่งมีผลงานมากมายเชี่ยวชาญเกี่ยวกับคุณอานันต์กุมารสวามีและนอกจากนี้นะคะก็ยังเขียนหนังสือเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมไว้ถึง70 เล่มด้วยกันค่ะ Om Tat Sat. I am very happy and excited to be present on this virtual seminar or webinar on understanding Ananda Coomaraswamy. And at the outset, I sincerely thank my colleague Aparna Patwardhanji, Director of the Swami Vivekananda Cultural Center, Bangkok, Thailand, and the interpreter for the day, Ms. Khun Tamruja, and all the staff from the Swami Vivekananda Cultural Center, Bangkok. And to start my, okay, I think you will interpret. โอเคขอบคุณดร. ฮาริชาก็บอกว่ายินดีนะคะที่ได้มากล่าวได้มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณคุณอัปปนานะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนค่ะ And also I take this opportunity to thank the ambassador of Indian ambassador to Thailand. ขอขอบคุณท่านเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยค่ะ So now coming to the point of the presentation, I would request the staff from the SVCC Bangkok to kindly share the PowerPoint. Thank you. Understanding Indian tradition and art through Ananda Coomaraswamy. This is the topic for the day. Ananda Coomaraswamy, there is no particular time in a month or in a year where we need to wait to remember Ananda Coomaraswamy. As one of his ardent follower, Durai Singham, has written a book. The title of the book is Remembering and Re-Remembering Ananda Coomaraswamy Again and Again. I will repeat the title. Remembering and Remembering Ananda Coomaraswamy Again and Again. That means in all the 365 days, at one point or the other, when we speak about a tradition, when we speak about an ancient art and the perennial or the continuous nature of that Indian art or the Indic art or Indic tradition, in different parts of the world, Ananda Coomaraswamy is referred or read or appreciated both by the common people and by the scholars belonging to different schools of discipline. โอ
เคค่ะวันนี้นะคะหัวข้อของการเสวนาก็คือว่าการทำความเข้าใจศิลปะอินเดียผ่านสายตาของท่านอานันต์กุมารสวามีนะคะโดยที่วันนี้เริ่มต้นเลยเราจะวิเคราะห์หนังสือ Remembering นะคะ Remembering อนันทกุมารสวามีก็คือว่าจดจำและรำลึกผลงานของท่านอานันต์กุมารสวามีค่ะ Next slide, please. Introduction to Ananda Coomaraswamy. Who is Ananda Coomaraswamy? To give his biographical sketch, Ananda Kentish Coomaraswamy was one of the great art historians of the 20th century, whose multifaceted writings deal primarily with visual art, aesthetics, literature and language, folklore, mythology, religion, and metaphysics. When I say metaphysics, even the tradition is also a part of that. Ananda Coomaraswamy was born in Sri Lanka, and after the sudden death of his father, who was a Simhalese, that is a Hindu from Sri Lanka, only at the age of 2. At the second age, he lost his father. His father was a big name in the Asia of the 19th century. He himself was a social reformer, a cultural personality, and moreover, his father was a writer. He has written a play on Harishchandra, a very famous king in Indian mythology or Indian history. I don't want to use the word mythology, Indian cultural past. He has written a play, and when he went to London for some work, then he met his future wife, Miss Elizabeth, and both of them, they married, and he brought her back to Sri Lanka, and they had the child, this Coomaraswamy, who is the topic for the day, and his father, that is Muthu Coomaraswamy, he died. Later, Ananda Coomaraswamy's mother, he took him to England, and he was brought up in England under the nourishment of his mother. ค่ะก็คือท่านอานันต์กุมารสวามีนะคะเกิดในปี1877นะคะแล้วก็เสียชีวิตในปี1947นะคะเป็นนักประวัติศาสตร์ศิลป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอินเดียนะคะในช่วงศตวรรษที่10นะคะซึ่งท่านได้มีผลงานมากมายไม่ว่าจะเป็นศิลปะด้านสุนทรียะผลงานด้านวรรณกรรมนะคะแล้วก็ด้านมุขปาฐะต่างๆด้านศาสนาแล้วก็ด้านเมตาฟิสิกส์ด้วยงานส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเจาะลึกไปในด้านของปรัชญาการวาดภาพความรู้รายละเอียดแม้กระทั่งด้านหัตถกรรมก็มีความรู้ด้านนี้ด้วยนะคะคือลึกมากในหลายๆด้านทีเดียวนะคะแล้วก็มีความรู้เรื่องวัฒนธรรมหรือการใช้สัญญาต่างๆในศาสนาของทั้งตะวันตกแล้วก็ตะวันออกอย่างกว้างขวางนะคะท่านอานันต์กุมารสวามีเนี่ยเกิดที่ศรีลังกานะคะพ่อเป็นชาวฮินดูเป็นคนศรีลังกาแล้วก็ท่านก็ได้ไปคุณพ่อเนี่ยไปอยู่ที่อังกฤษนะคะแล้วก็พบรักกับคุณแม่ซึ่งเป็นชาวอังกฤษท่านก็โตที่นั่นด้วยนะคะแล้วก็พอเมื่ออายุผ่านมาก็ได้กลับมาโตที่อินเดียค่ะ Thank you. Ananda Coomaraswamy he became a scientist. He studied geology, that is about the minerals and related subject, and also botany related to plants. And he became a researcher, came back to Sri Lanka, his original country, and he started collecting the material for his research, moving around in different parts of Sri Lanka. At the same time, while he was working as a scientist, he got interest in the field of culture, that is about the art, artifacts, architecture, images, paintings, or the folk tradition, or the local medicine, the dress, anything related to the local culture. Then he started collecting it. He was a very wonderful collector of objects, because once you have the objects on your table or at your place, then it is easy that you can again and again visit it. You can understand it and you can produce your writings. So that was his approach. So that means what is my understanding is
He started as a geologist, as a scientist, and he moved to the field of art and culture. So this is a very major shift, though not the final shift. This is the beginning of his intellectual life as an art historian. ค่ะจุดเริ่มต้นของท่านอนันต์กุมารสวามีเนี่ยจริงๆท่านจบด้านวิทยาศาสตร์นะคะคือเรียนธรณีวิทยากับพฤกษศาสตร์มาก็คือ geology นะคะแล้วก็ botanist นะคะแล้วก็หลังจากที่เรียนจบมาจากอังกฤษเนี่ยก็กลับมาที่ศรีลังกาเมื่อครู่ขอแก้นิดนึงก็คือท่านเรียนกลับมาที่ศรีลังกาบ้านเกิดของท่านนะคะนิสัยของการทำงานเนี่ยคือทำงานแบบนักวิทยาศาสตร์เลยคือจะเก็บตัวอย่างสิ่งของต่างๆไว้กับตัวแต่ว่าเมื่อได้มาถึงศรีลังกาแล้วสิ่งที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าตื่นเต้นสนใจมากๆก็คืองานด้านศิลปวัฒนธรรมนะคะก็เลยศึกษาแล้วไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ก็จะเก็บไว้ท่านเป็นนักสะสมตัวยงเลยทีเดียวค่ะทำให้ได้ใช้วิธีคิดของนักวิทยาศาสตร์มาทำงานกับศิลปะค่ะ His most mature works adeptly expound the perspective of the perennial philosophy by drawing on a detailed knowledge of arts, crafts, mythologies, cultures, etc. So what I mean, I will stop here and explain. Perennial philosophy means each of the ancient civilizations of the world, it may be the Greeks, it may be the Romans, it may be the Indians, or any people, Egyptians or the Iranians, they have produced their own art and philosophy. And now in the 20th century, when we talk about philosophy, we thought and we talk as though every philosophy is so different and there is no connectivity. There is no connection or relationship between different philosophies or different thought processes. So Ananda Coomaraswamy rejects this opinion. He says, like water is same everywhere in the world, it may be described in different names. Each of the river contains water, but the river's name differs from culture to culture, from nation to nation. Even one river may have 2-3 names as it crosses different geographies according to the local beliefs. Therefore, he says there is a continuity in the philosophy. Therefore, he calls this as philosophy with capital P, with a big P letter. That is called perennial philosophy. Perennial philosophy, according to him, is that which is a common philosophy found across the world. Yeah. ความคิดหลักนะคะของท่านอานันต์นะคะที่บอกว่าปกติแล้วเมื่อก่อนเนี่ยวัฒนธรรมของโลกที่เป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นกรีกโรมันหรือวัฒนธรรมแต่ละชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนหรืออินเดียก็ตามเขาก็จะมีประวัติศาสตร์ของตัวเองซึ่งในความเข้าใจของคนทั่วไปเนี่ยแยกกันเป็นส่วนๆนะคะแต่ว่าท่านอานันต์แกบอกว่าศาสนาแต่ละศาสนาวัฒนธรรมแต่ละวัฒนธรรมจริงๆแล้วมันมีจุดเชื่อมโยงกันซึ่งเขาเรียกว่าวัฒนธรรมร่วมเหมือนเป็นร่มคันใหญ่ๆอุปไมยก็เหมือนน้ำนะคะทุกประเทศทั่วโลกมีน้ำหมดมีแม่น้ำหมดเพียงแต่ว่าแม่น้ำเนี่ยเรียกเป็นหลายชื่อบางครั้งเนี่ยในประเทศเดียวกันแม่น้ำหนึ่งสายคนหลายๆชาติพันธุ์เนี่ยเรียกไม่เหมือนกันดังนั้นจึงมีปรัชญาร่วมที่ท่านเชื่อว่าหลักการนี้เนี่ยสามารถนำมาอธิบายวัฒนธรรมทั่วโลกได้ค่ะ Yep. In the slide only, second point in the same slide, along with Renegon and Fridtjof Schwann, Ananda Coomaraswamy is considered as a leading member of the traditionalist or perennialist school of comparative religious thought. What is the meaning of traditionalist means? In the beginning of the end of the 19th century and the beginning of the 20th century in Europe, lot of experiments were done in the field of painting, in the field of art, and it is called as modernism or modern art or modern literature. In modern literature, we can find short stories, novels, travel literature, etc. And in the painting, you can find different schools of modernist paintings. And sometimes it becomes individual oriented. Maybe it is Picasso. Maybe it may be Dali. Example I'm telling. Like that, it became too individual and too specific and modern in approach, which means
it is moving away from the tradition of that country, of that geography. For example, in Thailand or in Vietnam or in India, if the modern artist who consider himself or herself as modern, they try to deviate from the tradition. They want to create something which is not available in the tradition. They want something new. Even it can be against the tradition. They don't mind because they want to create something so fresh that it never existed. This is called, in my understanding, modernist approach. Ananda Coomaraswamy is opposite to this. Ananda Coomaraswamy is a traditionalist in the sense he says, like there is a continuity in nature, there should be a continuity in the human life as far as the culture, tradition, religion, or other things are concerned. So it means this is a school of thought. I'm not telling this is correct or that is correct, but Ananda Coomaraswamy, to understand him, he belongs to the school of traditionalist. In every country we have traditionalists. For example, most of the Buddhist monks, they are into traditionalism, something like that. But he considers tradition not in the very restricted term. He is considering tradition as the universal tradition. That means Thailand has a tradition, Vietnam has a tradition, India has a tradition, other countries have tradition. Those traditions put together, summary, he calls it as tradition with capital letter T. Always he makes the difference. Right? Thank you. โอเคค่ะวันนี้ก็มาแนะนำก่อนนะคะว่าท่านอนันต์เนี่ยแนะนำตัวเองหรือมองตัวเองอย่างไรนะคะท่านมองว่าตัวเองเป็น traditionalist นะคะ traditionalist เนี่ยคือการนักนิยมวัฒนธรรมโบราณหรือวัฒนธรรมดั้งเดิมในสมัยนั้นเนี่ยเราสามารถแยกคนที่ฝึกหรือว่าเป็นนักวิชาการด้านศิลปะแยกเป็น2ทางนะคะคือฝั่ง modern art กับฝั่ง traditional art นะคะฝั่ง modern art เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณปี1908โมเดิร์นอาร์ตเนี่ยหรือศิลปะโมเดิร์นเนี่ยคือศิลปะสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นปิกัสโซหรือว่าอะไรก็ตามนิยามของมันก็คือว่าการที่เราหนีจากพื้นที่เดิมของวัฒนธรรมเดิมขึ้นออกมาแตกวัฒนธรรมของตัวเองอย่างเช่นญี่ปุ่นเป็นแบบนี้เนี่ยโมเดิร์นอาร์ตจะฉีกออกมาจากที่ญี่ปุ่นไม่เคยมีเลยเป็นต้นหรือว่าอินเดียมีแบบนี้ถ้าโมเดิร์นอาร์ตของอินเดียก็จะฉีกออกมาเลยเป็นการสร้างข้อจำกัดขึ้นมาใหม่จากกรอบเดิมโดยที่ไม่เกี่ยวเรื่องกับอันเก่าเลยทีเนี้ยท่านอนันต์บอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้เขาเชื่อใน traditionalist หรือการที่เรายึดโยงวัฒนธรรมเดิมขณะเดียวกันก็เชื่อว่าเราจะต้องไม่ปิดกั้นนะคะคือท่านมองว่าจุดวัฒนธรรมใหม่เนี่ยมันมีที่มาจากวัฒนธรรมเก่าอยู่แล้วคือมันเป็นจุดเชื่อมโยงกันโดยที่ไม่แยกขาดจากกันโดยสิ้นเชิงอันนี้คือความแตกต่างที่ท่านพยายามที่จะอธิบายว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรระหว่างสิ่งเก่ากับสิ่งใหม่นะคะ Okay. Next slide, please. Yeah, this is some of the pictures, nothing much special. You can see the different phases of Ananda Coomaraswamy's life. All the life he did different experiments, but as I told, he was always attached to books, to research, and to know more and more about the culture in a specific way, like through the images, through the stone objects, through the metal objects, through the paintings, through the literature. Very interesting thing is that Ananda Coomaraswamy was a polyglot. That means he was able to read and write in more than 17 languages, 17. So that means you can imagine how rich and colorful was his library. Yeah. อันนี้ก็เป็นภาพเก่าๆนะคะของท่านอนันต์ในสมัยก่อนท่านเป็นนักอ่านแล้วก็นักสะสมตัวยงอย่างที่ทราบกันดีนะคะก็เก็บทั้งเหล็กเก็บทั้งหินต่างๆไว้นะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยเป็นนักภาษาศาสตร์ที่รู้อ่านเขียนได้ถึง17ภาษาก็ลองนึกดูว่าในคลังคำในห้องสมุดของท่านเนี่ยจะมีสีสันประมาณไหนนะคะ Ananda Coomaraswamy was very particular about his writings and thought. Means he considered this as not like a pastime luxury. For him, it was a sacrifice. That means a sacred act, like going to a pagoda or going to a temple. Similarly, it was a very ritualistic
and very sincere act, writing and thinking and reading. Therefore, once he prepared his biodata or CV, and his son, Rama, his son's name is Rama Coomaraswamy, he was reading father's biodata, and Ananda Coomaraswamy didn't mention uh, in the column related to the languages known, he didn't mention Japanese. He didn't mention Japan, language of Japan. But he know how to read. He knows how to write also. Then his son asked him, Ananda Coomaraswamy, why, father, you have not mentioned Japanese language? He answered, son, I cannot read and understand Japanese without referring to dictionary. That means all the other 17 languages he can read and understand without referring to the dictionary. Means his definition of understanding a language means I should be able to know every ancient word, ancient sentence in that language, not only the modern newspaper language or modern university language, academic language, even the ancient expressions of languages I should know. In that sense, Ananda Coomaraswamy knew 17 languages. Therefore, very promptly, he did not include Japanese in his biodata, in his curriculum vitae. So this shows how seriously he took academic activity. This I consider is a very good example for the listeners who are going through this webinar to take the academic pursuit in a very serious manner. ท่านอานันต์นะคะเป็นคนที่จริงจังมากด้านการศึกษาด้านภาษาเป็นนักคิดนักเขียนที่เห็นว่าการคิดการเขียนการศึกษาภาษาเนี่ยเป็นพิธีกรรมเป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเรื่องเล่าที่ดร.ฮาริชาเล่าว่าตอนที่ลูกชายท่านหรือคุณรามาเนี่ยเขียนประวัติให้พ่อแล้วก็อ่านประวัติของพ่อตัวเองเนี่ยก็ถามพ่อว่าพ่อในเนี้ยพ่อเขียนไป17ภาษาที่ว่าพ่อรู้อ่านออกเขียนได้เนี่ยแล้วภาษาญี่ปุ่นไปไหนล่ะเพราะว่าท่านก็อ่านออกเขียนได้ภาษาญี่ปุ่นได้เหมือนกันท่านอนันต์ก็บอกว่าเขียนญี่ปุ่นเขียนว่ารู้ญี่ปุ่นไม่ได้หรอกเพราะว่ากับภาษาญี่ปุ่นก็ยังต้องเปิดดิกอยู่เลยในบางคำนะคะนั่นแปลว่า17ภาษาที่ท่านคิดว่าท่านเขียนไว้ในประวัติเนี่ยแปลว่าอ่านออกเขียนได้อย่างละเอียดทั้งภาษาเก่าภาษาใหม่ไม่ใช่แค่ภาษาหนังสือพิมพ์หรือไม่ใช่แค่ภาษาวัยรุ่นนะคะก็คืออ่านได้อย่างละเอียดโดยที่ไม่ต้องเปิดพจนานุกรมประกอบเลยอันนี้คือความจริงจังที่ดร.ฮาริชาบอกว่านักศึกษายุคใหม่นักวิจัยยุคใหม่ควรจะถือเป็นตัวอย่างที่ดีเลยเพราะว่าเราต้องมั่นใจก่อนว่าเราจะรู้อะไรถึงจะเขียนประวัติตัวเองแล้วก็ต้องมั่นใจด้วยว่าถ้าเราจะรู้อะไรต้องรู้จริงๆลึกจริงๆนะคะเกี่ยวกับภาษานั้นถึงจะตั้งตัวเป็นถึงจะเรียกว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญภาษานั้นได้ค่ะ Now coming back to his life, intellectual life, as I told, he moved from science to arts. Then from Sri Lanka, he moved to India. That is the very important part in his spiritual life or his personal life and also cultural life, because as everybody knows, India is the land of ancient culture, which is in a living form. It's not in a dead form. In India, culture is not a part of museum. Culture is a living tradition in India. All the festivals, dress, religion, Sanskrit or any other languages, everything is alive in a very vibrant way. Therefore, 100 years back, Ananda Coomaraswamy moved from South India to the northern parts of India. And I will tell to the listeners today in Thailand that Rabindranath Tagore is so famous. Even in every country, people love his literature. Rabindranath Tagore is from Bengal, from Calcutta. He used to write in Bengali, that is his mother tongue, Bengali. Ananda Coomaraswamy stayed in the house of Rabindranath Tagore. He learned Bengali. Before also he was understanding Bengali. He learned it to such a level that for the first time,
he translated Rabindranath Tagore's poetry into English. This many people, they are not aware. We give credit to Europeans that they have translated Tagore. That is a later story. But first piece of poems he translated, and Tagore's genius or Tagore's talent was known to the world by the translations of Ananda Coomaraswamy. So the people in the world who now enjoy reading Tagore's poetry or literature in foreign languages must and should thank Ananda Coomaraswamy, because he is the first translator of Tagore's literature. ประเด็นนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะเมื่อครูดร.หริชาเล่าว่าท่านอนันต์เนี่ยค่ะนอกเหนือจากที่ว่าเริ่มต้นจากการเป็นนักวิทยาศาสตร์ย้ายมาทำงานสาขาศิลปวัฒนธรรมอย่างจริงจังแล้วเนี่ยก็มีอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งซึ่งสำคัญแล้วก็ยิ่งใหญ่ก็คือว่าย้ายจากศรีลังกาที่ท่านทำงานอยู่เนี่ยย้ายมาประเทศอินเดียซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเป็นสถานที่ของวัฒนธรรมโบราณที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่เปลี่ยนแปลงเติบโตไปพร้อมกับวิถีชีวิตของผู้คนนะคะสิ่งที่คนจำนวนมากอาจจะยังไม่ทราบก็คือว่าท่านอนันต์เนี่ยเป็นนักแปลคนแรกของรพินนาถฐากูลนะคะท่านรพินนาถเนี่ยเกิดแล้วก็โตที่เบงกอลนะคะอยู่ที่กัลกัตตานะคะช่วงนั้นเนี่ยท่านอนันต์สมัยใหม่ที่ไปอินเดียใหม่ๆก็ได้ไปอาศัยอยู่กับรพินนาถด้วยอยู่ไปอยู่มาก็ได้เรียนรู้ภาษาใหม่ขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นผู้แปลงานของต้นฉบับบทกวีเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็นำไปเผยแพร่ให้บุคคลในฝั่งยุโรปฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกนะคะได้รับรู้รับทราบถึงพรสวรรค์ด้านวรรณกรรมนะคะทำให้วรรณกรรมอินเดียเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกค่ะ Thank you. Then Ananda Coomaraswamy's second important contribution during that time is that he was studying about Indian painting, different types of schools of painting, and in that one particular school is called Mughal painting. That is the painting created during the Muslim rulers' time. India was ruled by different Muslim dynasties. At that time, in the courts, that means in the royal palaces, painting was created, and there were a lot of huge collection of paintings available, and the art historians before him used to consider that everything as a Mughal painting because it was created during that political time. But Ananda Coomaraswamy studied them with a very careful detail, and he found something peculiar. What is that peculiar? In that there are two kinds of paintings. One kind of painting is related to the palace where the Muslim ruler or the Mughal ruler is there, and he is holding one flower in his hand, and he is it's like a portrait. It's like a portrait. Whereas there is another kind of painting available in that time period in history, where nature, sun, moon, river, birds, then the Hindu gods like Shiva, Rama, Krishna, they are there in the background of Hindu stories, from the ancient stories. Maybe marriage of Rama or marriage of Sita or the playing of Krishna with the girls. These kinds of stories are there with nature, with the moods of nature, maybe summer, maybe winter, maybe rainy season, or the two lovers, two couple, they are there in the nature. This is different from the palace painting. So Ananda Coomaraswamy differentiated this. He told, look, this is different. Then he gave a new name to that painting with Hinduism and Hindu gods and lovemaking or romantic kind of things with nature. He named it as Rajput painting. Rajasthan is a place in India. He called this as Rajput painting. So this is his very significant contribution for the history of Indian painting studies. Now, many
everyone in the whole world, people, they have accepted this, and they follow two kinds of paintings in the same time period. One is the palace painting related to the Muslim rulers. Another is the nature and spiritual painting related to Hinduism. It is called Rajput painting. This is the contribution of Ananda Coomaraswamy. ค่ะผลงานอีกข้อหนึ่งที่สำคัญและก็ยิ่งใหญ่มากนะคะท่านอานันต์ก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีภาพเขียนมุสลิมเขาเรียกว่าเป็นศิลปะภาพวาดโมเกานะคะซึ่งโมเกาเนี่ยเป็นภาพวาดจากวิถีคิดความเชื่อของมุสลิมซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาแยกเป็นแค่อย่างเดียวคือวัดเป็นยุคสมัยเลยแล้วก็เรียกรวมกันว่าภาพโมเกานะคะทีเนี้ยท่านอานันต์เนี่ยก็ได้มาสังเกตนำผลงานเนี่ยมาศึกษาใหม่อย่างละเอียดลึกซึ้งแล้วก็แยกประเภทเพิ่มขึ้นมาคือการนำผลงานเนี่ยมาดูคือท่านจะมองว่าจะไม่เหมารวมเป็นยุคสมัยนี้เป็นภาพโมเกาเท่านั้นนะคะแต่ว่าได้แยกมาเป็น2ประเภทประเภทหลักในประเภทแรกคือแน่นอนว่าไม่ว่าศิลปินยุคไหนก็แล้วแต่ต้องวาดให้ชนชั้นปกครองใช่ไหมคะภาพประเภทแรกก็คือวาดให้วังกับราชวงศ์ก็จะเป็นภาพเหมือนของราชวงศ์ภาพที่ใช้บูชาหรือว่าใช้ชื่นชมราชวงศ์อันนี้ก็เป็นประเภทหนึ่งนะคะแต่อีกประเภทหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าราชพุทธนะคะราชพุทธเนี่ยจะเป็นภาพที่วาดธรรมชาติชื่นชมความงามของธรรมชาติสิงสาราสัตว์แล้วก็รวมไปถึงภาพเทพด้วยก็จะเป็นเทพไม่ว่าจะเป็นพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะเทพต่างๆก็จะอยู่ในประเภทของราชพุทธด้วยซึ่งเป็นเทพแต่ว่ามีองค์ประกอบของธรรมชาติประกอบอยู่ฉากหลังนะคะก็ผลงานในการแยกลักษณะของภาพเขียนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในงานสำคัญของนักประวัติศาสตร์ศิลป์นะคะของท่านอนันต์ค่ะ Next slide, please. So, what was the situation of Indian art studies before Ananda Coomaraswamy? Means when he entered to write and argue for India, what was the situation? I will read. Indian art was not recognized as a respectable form from the European scholars' perspective. The great achievements of the Vedic or the Buddhist or the Jain and later day Hindu kingdoms, their contributions to architecture, images, and temple building were considered as primitive or savage. One European author wrote, Indian gods will have grotesque features with many arms, means so ugly that many arms are there. We can't understand why gods have many arms in their images or in their paintings. So this kind of making a fun of the Indian art was very much considered as a common thing among the writings available before Ananda Coomaraswamy. And the second thing was, if anything is found beautiful in Indian culture or in Indian art or in Indian art, and writers used to attribute it to the Greek influence. Everything is coming from Greek. That means whatever good in Indian culture, Indian art, they consider it as Greek influence. For example, very beautiful sculptures of Buddha, Lord Buddha, European writers used to say this is from the Greek influence. So Ananda Coomaraswamy challenged it. He wrote a book that the beautiful images of Buddha, Lord Buddha, which is created in India in the stones, it is not influenced by any external influence, including the Greek. No, it is not from any other influence. It is the originality of the Indian artist. That means he fought as an intellectual art historian to establish the originality and the original beauty of Indian art forms. And his papers, his research papers and his books, they were published in different parts in the world, and they got recognition. Most important, he only didn't write. What he wrote was recognized, and people corrected their viewpoints. That means he was successful in correcting the minds of the art historians and cultural historians. Yes. โอเคอันนี้เล่าที่มานิดนึงนะคะก็คือก่อนหน้าที่ท่านอนันต์กุมารสวามีเนี่ยจะเข้ามาทำงานด้านศิลปวัฒนธรรมของอินเดียเนี่ยศิลปะอินเดียในสายตาของชาวโลกโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกเนี่ย
มองว่าเป็นเรื่องล้าหลังเป็นเรื่องของคนที่ศิลปะของอินเดียเนี่ยดูยังไงก็ไม่สวยเป็นของคนแบร์บาริกคือเรียกว่าอะไรยังไม่พัฒนาด้อยพัฒนาเป็นศิลปะที่ไม่มีความงามเลยป่าเถื่อนเลยก็ว่าได้นะคะทีนี้เนี่ยพอมาพอยที่2เนี่ยเขาบอกว่าคนยุโรปยุคนั้นนี่ยังเชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่ที่สวยในอินเดียมาจากกรีกทั้งสิ้นคือต้องมีที่มาหลอกมาจากกรีกบ้างหรือก๊อปปี้มาหรือว่าดึงความเป็นกรีกมาใช้แล้วก็ก็เลยทำให้มันสวยขึ้นมาได้ทีเนี้ยสิ่งที่ท่านอนันต์ไม่เห็นด้วยสุดๆเลยก็คือมองว่าจริงๆแล้วศิลปะของอินเดียเนี่ยเป็นต้นฉบับเรียกว่าออริจินอลเลยแหละเป็นต้นฉบับความงามในแบบของตัวเองนะคะก็เลยแต่ว่าในการพูดแบบนี้เนี่ยมันจะพูดขึ้นมาลอยๆไม่ได้ก็เลยท่านก็เลยทำงานวิจัยทำการศึกษาค้นคว้าแล้วก็เขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งนะคะชื่อ Dance of Shiva หรือเราเรียกกันว่าการร่ายรำของพระศิวะนั่นเองนะคะก็คือท่านได้ศึกษาศิลปะอินเดียว่ามีความงามในแบบฉบับของตัวเองอย่างไรมีหลักฐานอ้างอิงด้วยแล้วก็เรียกว่าอะไรโต้แย้งเขาเรียกว่าเป็นการต่อสู้ทางวัฒนธรรมนะคะคือการ fight for cultural คือโต้แย้งไปเป็นเรื่องๆเป็นข้อๆเลยว่าทำไมอินเดียนอาร์ตหรือศิลปะอินเดียเนี่ยมีความเป็นดั้งเดิมของตัวเองอยู่แล้วมีที่มาของตัวเองอยู่แล้วนะคะหนังสือเล่มนี้จึงมีผลมากในเวทีของประวัติศาสตร์ศิลป์โลกนะคะในการมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยอินเดียก็เป็นวัฒนธรรมเก่าที่น่าเชื่อถือและน่าเคารพสวยงามไม่แพ้วัฒนธรรมชาติอื่นค่ะ Okay. So Ananda Coomaraswamy is famous for this book, The Dance of Shiva. Already Ms. Tamruja, she has mentioned that this book, The Dance of Shiva, is one of the most important books written by Ananda Coomaraswamy. I will talk a little bit about it for the audience who are hearing his name for the first time. This book has got 14 essays. It covers different topics related to Indian art. For example, it covers about Indian painting, Indian sculpture or Indian architecture, and the status of Indian women, or about the Indian theory of beauty. What is beautiful according to Indian mind? So these things are very well covered in this book. Though there are only 14 essays or articles in this, this is considered as a classic literature among all of his writings, because rest of his writings are very difficult in a way. He gives lot of quotations from many languages in original. Like he want to quote from Greek or from Arabic or any other language or Tamil, then he will quote original. Or from Sanskrit, he quotes from original. Whereas in this book, Dance of Shiva, the quotations are less. And if the quotations are there, they are in English. And very clearly, he has mentioned about the beauty and the strength of Indian culture. Therefore, both Indians and foreigners, they consider the Dance of Shiva as a very important book written by Dr. Ananda Coomaraswamy. Yes. แนะนำหนังสือ The Dance of Shiva นะคะหรือที่ภาษาไทยเรียกว่าการร่ายรำของพระศิวะเนี่ยเป็นหนังสือที่ทรงอิทธิพลด้านวัฒนธรรมมากที่สุดเล่มหนึ่งนะคะของอินเดียเลยทีเดียวหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีถ้าเกิดใครจะลองไปอ่านดูเนี่ยมีทั้งหมด14 บทซึ่งเป็นบทความวิชาการหมดเลยนะคะแต่ว่าอัดแน่นไปด้วยข้อมูลอย่างเช่นมีบทหนึ่งเกี่ยวกับจิตรกรรมมีบทหนึ่งเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมมีบทที่สอนพูดเรื่องถึงความงามด้านการตกแต่งภายในหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือคลาสสิกที่นักวิชาการแล้วก็นักอ่านมากมายทั่วโลกนะคะให้ความสนใจให้ความสำคัญว่าเป็นหนังสือที่ต้องอ่านเพราะว่ามีการอ้างอิงที่แน่ชัดนะคะจากภาษาดั้งเดิมเพราะว่าด้วยความที่ท่านอนันต์เนี่ยเป็นคนที่อ่านภาษาถึง17 ภาษาอ่านเขียนอย่างคล่องแคล่วดังนั้นการอ้างอิงเนี่ยจึงนำมาจากภาษาต้นฉบับมาอ้างอิงลงไปอย่างรู้ว่าตรงไหนอะไรเป็นอะไรนะคะอย่างชัดเจนก็จะเป็นหนังสือที่เล่าความงามของวัฒนธรรมอินเดียได้อย่างละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งแล้วก็ครบถ้วนค่ะ Yeah. So I will take 2 minutes to tell about one article, which is the name of the article, the name of the essay is Dance of Shiva. The book is Dance of Shiva.
and the essay's name is Dance of Shiva. In that, he takes this picture. Audience can see this. This is the photo of Shiva as a dancer. This is very famous in every part of the world. The dancers, they will keep there in their houses or in their studios. So in which Shiva is a dancer, and the whole world, the whole universe is the stage. The whole universe is the stage, and Shiva is the dancer. And who is watching the dance? Shiva himself is watching the dance. That means he is the artist and he is the audience. And the dance is so beautiful. It is in harmony with everything. That means basically this essay, it focuses on the point that in this world, each and everything is connected with each and everything. Everything is connected in this world. Nature, man, society, animals, or time, everything is connected. There is nothing called separate. So you cannot separate anything. Everything is a part of the one whole, one big picture. We are all small, small parts of a big painting called the universe. If you consider this universe as a very big painting created by God, then we are all small, small parts in that beautiful painting. And we, each one of us, have our own place in that painting, not less, not more than any others. So Shiva, as a great dancer and great actor, Nata, the word Nata in Sanskrit means actor also. So he is making us to remember this basic principle of life. So this is one of the important message of this beautiful article by Dr. Ananda Coomaraswamy. โอเคค่ะหนังสือนะคะการไล่รำของพระศิวะเนี่ยก็มีอยู่บทหนึ่งที่ท่านอยากที่ดร.ฮาริชาอยากแนะนำก็คือชื่อเดียวกับหนังสือเลยนะคะคือ The Dance of Shiva หรือการไล่รำพระศิวะภาพประกอบที่ดร.ชูให้ดูเมื่อครู่เนี่ยนะคะเป็นภาพศิวะไล่รำอยู่บนจักรวาลซึ่งในจักรวาลก็จะมีธรรมชาติมีสิงสาราสัตว์มีอากาศมีน้ำตกมีภูเขาและความสำคัญก็คือว่าท่านบอกว่าพระศิวะเนี่ยเป็นทั้งผู้ไล่รำเองและเป็นผู้ชื่นชมการไล่รำนั่นเองคือเป็นคนดูแล้วก็เป็นคนทำด้วยภาษาของอินเดียเรียกคำว่าหน้าตะก็คือหน้าตะก็เหมือนภาษาไทยที่เราเขียนนะคะนอหนูสระอาต่อปะตักนะคะก็คือเป็น acting คือเป็นการไล่รำเป็นการแสดงในเมื่อพระเจ้าเป็นผู้ไล่รำและเป็นผู้แสดงด้วยยืนอยู่บนจักรวาลเนี่ยแสดงว่าจักรวาลทั้งใบเนี่ยเชื่อมโยงกันทุกสิ่งเชื่อมโยงกันโดยไม่มีรอยต่อเลยเป็นวงกลมเป็นวัฏจักรนะคะแล้วก็มนุษย์ทุกคนเนี่ยในบทนี้เนี่ยจะบอกว่ามนุษย์ทุกคนเป็นเพียงจุดหนึ่งของจักรวาลเท่านั้นเองและก็แต่ละคนเนี่ยมีบทบาทมีหน้าที่เป็นของตัวเองในจักรวาลนั้นๆเป็นจุดเล็กๆเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลซึ่งเชื่อมโยงกับสิ่งอื่นด้วยอันนี้คือความคิดของบทแรกนะคะที่ชื่อว่าการได้รำของพระศิวะค่ะ Okay. Next slide, please. These are some of the works, writings of Ananda Coomaraswamy. I will just read the title. One is The Dance of Shiva, which just I mentioned. Another is The Christian and Oriental Philosophy of Art. Introduction to Indian Art. This book is very important. For the Thai people who want to know about Indian art, I recommend, as a historian, this particular book called Introduction to Indian Art. You read this book, you will get a very proper introduction to Indian art. And also, I also suggest that the Thai scholars can translate this book into their mother tongue. It will be very useful for the students who study arts, fine arts, painting, sculpture, architecture, to understand the heart of Indian art. And The Door of the Sky, this is a little bit philosophical book. โอเคค่ะอันนี้หนังสือ4เล่มที่สำคัญนะคะที่ดร.ฮาริชาอยากแนะนำให้ทุกคนลองหยิบขึ้นมาอ่านแล้วก็อยากให้มีจริงๆแล้วถ้ามีคนแปลจะดีมากเลยนะคะเล่มแรกก็เหมือนที่เราทราบกันนะคะ Dance of Shiva เล่มที่2 Christian and Oriental Philosophy of Art ก็คือศิลปะคริสเตียนและศิลปะปรัชญาตะวันออกนะคะอีกเล่มหนึ่งคือ
บทนำสู่ศิลปะอินเดียซึ่งถ้าเกิดใครเพิ่งเริ่มศึกษาศิลปะอินเดียใหม่ๆเนี่ยถ้าลองอ่านเล่มนี้ก็จะมีครบแล้วก็อ่านง่ายมากๆด้วยนะคะเล่มสุดท้ายเรียกว่า The Door in the Sky ก็คือประตูสู่ฟากฟ้านั่นเองค่ะ Next slide, please. This is he has written a number of books in my house also. In my collection also there are few books. Time and Eternity. It's a very highly philosophical book. New approaches to the Vedas. How to understand the Vedas. It's a very important book. And this is a photocopy of the book about Ananda Coomaraswamy, traditions and symbolism. This is a collection of research papers. And this is a very big book about the Vedas. One more book, The Perception of the Vedas, How to Understand the Vedas. It's a very big book produced by Government of India. So these books will give the readers a very proper understanding about Indian culture. However, it is very his literature is so broad that it is not so easy to read for everyone. Therefore, on the slide I have mentioned one book. It is called The Essential Ananda K. Coomaraswamy. That means the most important writings of Ananda Coomaraswamy you can read in this book. This is edited by his son. Already I have mentioned about him, the conversation related to Japanese language, that is Rama Coomaraswamy. The second book is related to Indian craftsmen. That means how Indian artists who make the pottery, who make the embroidery, who make the brocade, or who will make the different kinds of artworks, what is their craft and how to protect it, how to promote it. So that also he has written a separate book. And the another is the transformation of nature in art. What happens to nature in art? How nature is transformed into a more beautiful way in art. Time and Eternity, already I have showed you the cover page. That was perhaps the last book that he completed in his life, in his lifetime. Later, many books were published, but this was the book he sat and wrote. This was his last writing. เมื่อครู่นะคะดร.หริชาได้แนะนำหนังสือที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะคือในชีวิตของท่านอนันต์เนี่ยได้เขียนหนังสือเยอะมากแล้วก็หลายๆอย่างก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนอื่นนะคะได้รวบรวมมาเขียนแต่ว่าเล่มที่ท่านเขียนจริงๆแล้วก็ลงมือใช้เวลาเขียนอย่างบรรจงเนี่ยถ้าเกิดจะเริ่มอ่านเนี่ยก็จะมี4เล่มที่แนะนำนะคะก็คือเล่มแรก The Essential เล่มนี้เนี่ยลูกชายท่านคือคุณรามาเนี่ยนำมาอีดิทก็คือเอาบทความที่คัดแล้วของคุณพ่อเนี่ยมาเรียบเรียงเป็นเล่มนะคะแล้วก็แก้ไขปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นนะคะอันนี้ก็จะอ่านง่ายหน่อยนะคะเล่มต่อมา The Indian Craftsman คือช่างฝีมือของอินเดียคือเล่าถึงวิถีชีวิตเล่าถึงกระบวนการการทำงานของคนอินเดียที่เป็นช่างฝีมือในสาขาอาชีพต่างๆอันนี้ก็จะได้เข้าใจในเชิงปัจเจกบุคคลมากขึ้นนะคะเล่มที่3นะคะ The Transformation of Nature in Art หรือการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติในศิลปะอันนี้ก็จะเป็นแนวปรัชญาขึ้นมาหน่อยนึงนะคะส่วนเล่มสุดท้าย Time and Eternity เนี่ยจะ Time and Eternity หรือว่าแปลว่าเวลาและความเป็นนิรันดร์อันนี้พูดถึงธรรมชาติของเวลาแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของศิลปะในยุคต่างๆนะคะก็มีความเชื่อมโยงกับเล่มที่3ค่ะ Next slide, please. So before going to that, one point I have to mention that he even refers to the Southeast Asian countries in relation with Hinduism and Buddhism. I am quoting from his book. Hinduism and Buddhism, the two schools, that is either Hinayanist or Mahayanist, originally flourished together in Burma, that is today's Myanmar, Siam, Thailand, Cambodia, Java, and Bali, side by side with a Hinduism with which they often combine. The more superficially one studies Buddhism, the more it seems to differ from Brahminism in which it originated. The more profound our study,
the more difficult it becomes to distinguish Buddhism from Brahmanism, or to say in what respects, if any, Buddhism is really unorthodox. That means there is a organic connection. There is a very natural connection between Hinduism and Buddhism, because modern scholars, modern writers, they think that Hinduism is different and Buddhism is different. Ananda Coomaraswamy is not going to accept this argument. He says that if you study superficially, if you just browse through the books, then you see they are different. But more and more, if you go deeper, then you will come to know that they are very, very nearby, means they belong to the same roots. Roughly, we can say Buddhism is an offshoot from the traditional Hinduism or the Vedism or the Brahmanism. So this is his viewpoint. That's why I mentioned he is a traditionalist. In my presentation before, I mentioned he's not a modern thinker, because modern thinker tries to differentiate between small categories and gives it an individual shape, whereas a traditional thinker, he understands it in a bigger picture. Because if there was no Vedic society, no question for Buddha to come and do his work on his philosophy. And if you see in this part of the Southeast Asia, the concept of Shiva, the concept of Vishnu, and concept of Buddha, they are combined together in one way or the other. This is what he means to say. Yes. โอเคหนังสือเล่มนี้นะคะ The New Approach to the Vedas หรือว่าการตีความพระเวทแบบใหม่นะคะการมองพระเวทในอีกมุมมองใหม่เนี่ยกำลังเล่าถึงเรื่องความแตกต่างของพุทธกับพราหมณ์นะคะคืออันนี้เป็นเล่มนี้เป็นสำหรับคนที่สนใจด้านปรัชญาศาสนานะคะอย่างที่กล่าวกันในข้างต้นว่าท่านอนันต์เนี่ยเป็น traditionalist หรือนักนิยมข้อเรียกว่าอะไรนักนิยมความเชื่อมต่อวัฒนธรรมเดิมกับวัฒนธรรมใหม่เนี่ยนะคะ modernist หรือว่าคนที่หัวสมัยใหม่นักวิชาการสมัยใหม่จะแยกขาดจากกันเลยว่าพุทธก็คือพุทธพราหมณ์ก็คือพราหมณ์แยกขาดจากกันชัดเจนเป็นมีเส้นแบ่งขณะที่ท่านอนันต์เชื่อว่าพุทธกับพราหมณ์เนี่ยมีถ้าศึกษาใหม่ๆเนี่ยจะรู้สึกว่าพุทธกับพราหมณ์หลักการต่างกันมากเลยแต่ถ้าศึกษาลงไปใช้เวลานานๆกับมันแล้วก็ลงลึกเรื่อยๆจะพูดว่าพุทธกับพราหมณ์จริงๆแล้วมีจุดเชื่อมโยงที่สำคัญที่แทบจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปะวัฒนธรรมก็มีจุดเชื่อมต่อที่ชัดเจนมากคืออันนี้ก็คือเป็นแนวคิดหนึ่งที่ชัดเจนของท่านอนันต์ว่าท่านเป็น traditionalist จริงๆแล้วก็มองว่าพุทธก็เป็นจุดอีกก้าวหนึ่งที่ต่อมาจากพราหมณ์ไม่ใช่ศาสนาเดียวกันนะคะแต่ว่ามีจุดเชื่อมโยงที่เชื่อมกันได้อย่างเราจะเห็นภาพรวมเทพกรนำหรือสิ่งบูชาตามจุดต่างๆจะมีพระศิวะพระวิษณุและมีพระพุทธเจ้าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านมองว่ามันต้องมีจุดเชื่อมโยงสิมันถึงได้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นมาได้หรือว่ามีภาพบูชาแบบนี้อันนี้คือหนังสือที่เกี่ยวกับศาสนาแล้วก็ปรัชญานะคะซึ่งน่าสนใจมากค่ะ So already I have mentioned that his approach was traditionalist. So this we can skip. Next one, please. Yeah. So this is his quotations. What can India contribute to the world? All that India or any people can offer to the world proceeds from her philosophy. Means everything comes in Indian culture, whether it is painting, whether it is festivals, whether it is rituals or religion, anything. All of them are coming from a common source called philosophy. Means Indian philosophy is the mother of Indian art. Indian philosophy is the mother of Indian religion. If you cannot understand, or if you don't understand Indian philosophy, you can't understand Indian art. If you can't understand Indian philosophy, you can't understand Indian religion. Maybe it is Hinduism or Buddhism or anything. So this was his strong position. That means he is different from the normal art historians because they focus only on art. Whereas Ananda Coomaraswamy, he started as a scientist. He became an art historian. Next level I am talking now, from art historian, he became a philosopher. See, 3 stages. Scientist Ananda Coomaraswamy, art historian Ananda Coomaraswamy, and metaphysician or a philosopher Ananda Coomaraswamy. So this is a very rare journey of an intellectual, that he never stopped or satisfied being a
great art historian, already respected by many people, many great people across the world. So he went beyond and asked questions, what is the strength of Indian art? If Indian art is so great, if Indian culture is so great, if Hinduism is so great, Buddhism is so great, then why it is so great? Is it just because of beautiful painting? Just because of beautiful ornaments? Or beautiful faces of girls and boys? What is the secret behind India's greatness? Then he told India's greatness is coming from its clear thinking, very harmonious thinking, very practical thinking, at the same time, very high level thinking. That is called philosophy. So, Ananda Coomaraswamy, he says, philosophy, I am reading his quotation, philosophy is the key to the map of life. I repeat, philosophy is the key to the map of life. If you want to take a journey of life, then you should understand philosophy. Means if you want to understand the life of an Indian or the life of Indian history or life of Indian culture, you should understand Indian philosophy. So this was his very concrete position. So in this sense also, he is a traditionalist. ค่ะ อันนี้ก็มาเล่าเรื่องว่าความคิดของท่านอนันต์ว่าทำไมท่านถึงมองว่าตัวเองเนี่ยเป็น traditionalist เนี่ยคือการมองทุกอย่างเป็นภาพรวมนะคะ เหมือนที่เคยเล่ากันมาในช่วงต้นชั่วโมงนะคะท่านอนันต์มองว่าปรัชญาอินเดียคือที่มาของทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นศิลปะศาสนา คือในสมัยก่อนเนี่ยนักประวัติศาสตร์ศิลป์เขาจะมองศิลปะเป็นยุคนะคะแล้วก็แยกส่วนกันไปเลยว่าศิลปะมีที่มาจากสิ่งนี้แล้วก็ไล่ลำดับเนื้อหาต่างๆกันไปคือแต่ละส่วนคือแยกกันศิลปะศาสนาแยกเป็นก้อนๆแต่ว่าท่านอนันต์มองว่านอกจากคือปรัชญาเนี่ยจะเป็นที่มาของทุกอย่างนะคะเขาเรียกว่าปรัชญาคือกุญแจของแผนที่ชีวิตเลยทีเดียวปรัชญาเป็นที่มาของปรัชญาวิธีคิดแบบอินเดียเนี่ยเป็นที่มาของศิลปะอินเดียเป็นที่มาของศาสนาที่เกิดขึ้นในอินเดียไม่ว่าจะเป็นพุทธหรือเป็นพราหมณ์ก็ตามทีเนี้ยวิธีการมองเนี่ยมันมาจากที่มาของท่านเองด้วยนะคะเริ่มจากการเป็นนักวิทยาศาสตร์ก่อนซึ่งถูกสอนให้คิดอะไรแบบมีระบบมีตรรกะนะคะแล้วก็กระโดดมาเป็นนักประวัติศาสตร์ศิลป์แล้วเมื่อศึกษาศิลปะมากๆเข้าเนี่ยตำแหน่งสุดท้ายหรือว่าหน้าที่ของท่านสุดท้ายก็คือกลายมาเป็นนักปรัชญาซึ่งการข้ามพื้นที่ของวิทยาศาสตร์สู่ศิลปะมาจบที่ปรัชญาเนี่ยทำให้ท่านตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับสังคมนะคะว่าเป็นต้นว่าทำไมศิลปะถึงสวยทำไมสิ่งนี้ถึงมองว่าสวยตั้งคำถามกับศาสนาว่าทำไมถึงน่าเชื่อถือตั้งคำถามกับความงามว่าแล้วความงามคืออะไรนะคะก็กลับไปที่จุดเดิมคือความเป็น traditionalist คือความงามคือความกลมกลืนของทุกอย่างที่เชื่อมโยงกันมีเหตุมีผลซึ่งกันและกันค่ะ Okay. Next slide, please. And his approach to art is through tradition. I told that. Myth embodies the nearest approach to absolute truth that can be stated in words. Means when we say something through stories in our ancient books, they are normally known as myths. Now we have a better word. We can tell it as a old story, which is unchanging old story. That is very important because some truth is there in that. It is not a story. If it is just a story, it becomes a folk or some kind of a fable. But it has some deeper meaning. So that means, for example, in Ramayana, Rama moves from palace to forest. So that is a myth. Hero's journey in any epic, in any ancient book, hero and the girl, the heroine, they always move from palace to forest and from forest to back to palace. So that shows that there is some truth hidden in that. Means they are not just stories, they indicate something more than that. That means art indicates something deep related to life. So this is what he means by this statement. อันนี้เล่าถึงเรื่องตำนานเรื่องเล่าแล้วก็ความเชื่อที่อยู่ในวัฒนธรรมนะคะว่ามันมีที่มาที่ไปของมัน
ศิลปะก็มีที่มาที่เหนือกว่านั้นถ้าเกิดเราลองศึกษาเข้าไปนะคะตำนานเรื่องเล่าแต่ละอย่างเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างเช่นหนังสือ4 เล่มเนี่ยก็จะเล่าเกี่ยวกับมิธหรือว่าตำนานเรื่องเล่าในประวัติศาสตร์นะคะ Okay. So another thing, as I already told about Buddhism, we are thinking about Buddhism in a different way, and we are talking Buddhism not in its original sense. Most of the writers, most of the authors, because we are thinking Buddhism as a very different feature to Indian culture. He is telling Buddhism is a natural development of Indian culture. As the tree grows, in the tree there will be leaves, there will be flowers, there will be fruits. Like that, in the ancient Sanatana Dharma, in the ancient tree of Indian culture or Indian tradition, one new branch came, one new beautiful flower came. That beautiful flower is Buddhism. How can you separate the daughter from the mother? How can you separate the student from the teacher? Or how can you separate the dancer from the dance? You cannot separate the dancer from the dance, because dancer always has the dance inside. Therefore, if Hinduism is the body, Buddhism is the soul, or if Hinduism is the soul, Buddhism is the body. They are interchangeable, but definitely they are not opposite to each other. Rather, according to his view, Buddhism is a child of ancient tradition, ancient Indic tradition. อันนี้เรามาพูดถึงเรื่องศาสนาพุทธนะคะตรงนี้คือ Buddhism has been so much admired mainly for what is not เนี่ยก็คือว่าศาสนาพุทธเนี่ยมักจะเป็นที่ศรัทธาจากสิ่งที่มันไม่ใช่พุทธเลยนะคะเมื่อเราพูดถึงความ traditionalist ของท่านอนันต์เนี่ยท่านบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็มีสิ่งหนึ่งก็แยกต่อมาอีกสิ่งหนึ่งถ้าจะเปรียบเทียบก็คือศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูเนี่ยก็คือต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วก็เมื่อมีดอกไม้โผล่ออกมาเนี่ยเราจะเปรียบเทียบศาสนาพุทธเป็นดอกไม้ใหม่ที่มาจากต้นไม้เดิมนะคะทีเนี้ยคนก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดศึกษาในลักษณะโมเดิร์นก็จะมองว่าพุทธกับพราหมณ์แยกกันคนละส่วนเลยไม่มีต้นไม้และไม่มีดอกไม้แยกกันเกิดและโตแยกกันแต่ว่าท่านอนันต์จะมองว่าเนี่ยเราไม่สามารถปฏิเสธความเป็นพราหมณ์ในศาสนาพุทธได้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เชื่อมโยงกันถ้าเราพูดถึงการเป็นแม่เป็นลูกเนี่ยเหมือนกับว่าศาสนาพราหมณ์คือเป็นที่มานะคะแล้วก็ศาสนาพุทธก็เป็นลูกที่มาทีหลังมีจุดกำเนิดมาจากพราหมณ์ค่ะแล้วก็4 เล่มนี้ก็จะแนะนำแล้วก็พุทธค่ะ Sorry. And this book, Elements of Buddhist Iconography, it talks about the Buddhist images, what you normally call statue. Statue is not a correct word. Images means which is an object of worship, which has some sacred meaning. Statue means which is like for decoration. This is the difference between image and a statue. It talks about Buddhist iconography. This is very important to understand about the architecture of the pagodas. Inside there will be Buddha's image for worship and many other attendants of Buddha. So this book speaks about it. And another book, Myths of the Hindus and Buddhists, this talks about the stories related to Hinduism and Buddhism. This book is written by Ananda Coomaraswamy with Sister Nivedita. Sister Nivedita was a student of Swami Vivekananda. Our cultural center is named after Swami Vivekananda. And the third book is Living Thoughts of Gautam Buddha. This is related to the life and philosophy of Buddha. This is a very important book. If it is not available in Thai language, I recommend that this book need to be translated. And last one is Hinduism and Buddhism. This is a classic. As Dance of Shiva is a classic to understand Indian art, Hinduism and Buddhism is a classic to understand philosophy, the commonness, the unity of Hinduism and Buddhism. This is a very important book. Okay, I have a question a little bit. So you were saying Sister Nivedita, she's the student of Swami Vivekananda. Swami Vivekananda. Philosopher? Yeah, okay. Swami Vivekananda. Okay, now I got that. Okay, thank you. เริ่มแปลนะคะ
ในส่วนของเล่มแรกนะคะ Element of Buddhist Iconography หรือว่าองค์ประกอบของภาพปั้นภาพบูชาของพุทธเนี่ยดร. ฮาริชาบอกว่าเล่มนี้จะเกี่ยวกับคำว่า image กับ statue นะคะคนมักจะใช้ผิด image เนี่ยคือภาพบูชา statue นี่คือเป็นของแต่งบ้านของประดับเป็นแค่รูปปั้นธรรมดาจริงๆแล้วคือถ้าจะใช้สิ่งที่เอาไว้บูชาเนี่ยเราจะเรียกว่า image หมดเลยนะคะเราจะพูดถึงเรื่องการเปรียบเทียบการบูชาพระหรือว่าพระพุทธในสถานที่ต่างๆเล่มที่2เนี่ย Myth of Hindus and Buddhists คือตำนานของศาสนาพุทธและก็พราหมณ์เนี่ยเขียนโดยท่านอนันต์แล้วก็ลูกศิษย์ของท่านสวามีวิเวกานันท์นะคะก็คือ Sister Navedita นะคะอันนี้เล่มที่2เล่มที่3 Living Thoughts of Gautama the Buddha เนี่ยก็คือความคิดของพระพุทธเจ้าคือเจาะปรัชญาพุทธเน้นๆเลยในเล่มนี้นะคะพุทธอย่างเดียวเลยส่วนเล่มสุดท้าย Hinduism and Buddhism ดูเผินๆจะเหมือนเป็นหนังสือเกี่ยวกับศาสนาแต่จริงๆแล้วเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่เปรียบเทียบศิลปะของพุทธกับพราหมณ์ว่ามีความเป็นมาอย่างไรทำไมถึงเป็นส่วนประกอบของศาสนาทำไมศาสนาถึงสร้างศิลปะและศิลปะสร้างศาสนาค่ะ Okay, thank you. Next slide, please. His approach to art, he says that we are a peculiar people. This is his quotation. We preserve folk songs at the same time that our way of life destroys the singer. That means we only want the songs, not the singer. We want the songs to be played in our houses or in our offices, but the singer is not maintained. That means he or she will be under poverty. I'm talking about the folk singers. We are proud of our museums where we display the damning evidence of a way of life that we have made impossible. That means we collect all the beautiful things of the past and keep it in the museum. We attach a ticket to it. We will have a guide for that and we will understand it in many languages. But the lifestyle, what is preserved in the museum is systematically destroyed in the society. That means we want everything of the past to be captured in the museums, but in practical life, we are leading a life which is imitating the West, which is imitating America, which is imitating Europe. This he strongly condemns. This is not correct. Means when the society which gives more importance to museums means that society is becoming more and more Europeanized, more and more Americanized. So I know this is a very strong statement, but since he was a very original thinker, he didn't care. So he just told what he found was as correct. So that means we are more interested in preserving the ancient things than applying it to our practical life. That was his worry. Okay. โอเคค่ะประโยคแรกนะคะ Reserve Folk Song ก็คือว่าเราเนี่ยชอบอนุรักษ์เพลงเก่าแล้วก็แต่ว่าทำลายชอบอนุรักษ์เพลงต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ว่าดันทำลายวิถีชีวิตที่เป็นอยู่วิถีชีวิตของนักร้องคือไม่ดูแลนักร้องเนี่ยแต่อยากได้เพลงของเขาขณะเดียวกันมีความภูมิใจมากที่จะนำเสนอพิพิธภัณฑ์ต่างๆแต่ก็ดันในชีวิตประจำวันเนี่ยเราไม่ได้รักษาสิ่งที่เรามีแต่พอมีอะไรเก่าก็เอาไปเก็บในพิพิธภัณฑ์ไว้แล้ววัฒนธรรมต่างๆที่เป็นของอินเดียของคนโบราณเนี่ยที่เป็นอินเดียแท้ๆเนี่ยถูกทำลายไปด้วยวัฒนธรรมตะวันตกหมายถึงว่าเอาของอินเดียไปเก็บในที่เก่าขณะเดียวกันในชีวิตจริงๆก็ดันใช้ของที่มาจากโลกภายนอกหมดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นการแสดงออกในฐานะคนที่เป็นชาตินิยมอย่างหนึ่งเลยของท่านอนันต์ที่มองว่าทำไมเราไม่รักษาสิ่งที่เรามีไว้ให้ดีล่ะอันนี้เป็นการตั้งคำถามที่เป็นถือว่าเป็น statement เป็นจุดยืนทางวัฒนธรรมของท่านเลยนะคะ Okay. The second one is also similar in that only I will read the last line in the second quotation. The art remains in the artist and is the knowledge by which things are made. That means you cannot separate the art from the artist. You cannot say, I need an ancient painting, but I don't want the painter who is creating that art or that painting. Means both the things are interconnected. It represents a society which can produce such an artist. It will represent a society which can preserve such an art. Means development of the art and the protection of the artist, they go together. Now in the modern world,
we are protecting the art and we are neglecting the artist. I'm talking about the traditional arts. It may be folk art, it may be village art, or it may be classical art. And now, one more thing has come. We have the photocopying machine. Any book you can just photocopy, or there is a recording device. A beautiful music is there. You can record it. You can make audio tapes, video tapes, or in the old time, you can make gramophone recordings. He is against it. That means don't produce in numbers, in big numbers, because artists will suffer. Don't make art as a object of market, as a commodity. More and more, if you make it commercial, then the real essence of the art is lost. If you want to know that particular taste of art, you have to visit that particular geography. You have to go to that village or to that area. Then only you can enjoy. Don't make copies of it, means don't repeat it and make a number of repetitive copies of it and make it available to everyone, which he considers not good. So this is his approach. วิธีคิดเกี่ยวกับศิลปะนะคะของท่านอนันต์เนี่ยก็น่าสนใจมากเลยเพราะว่าท่านบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคนเรามีเครื่องถ่ายเอกสารนะคะแล้วก็มีกล้องถ่ายรูปจะถ่ายอะไรก็ได้จะลอกก๊อปปี้อะไรก็ได้ก็แล้วแต่หมดเลยนะคะแล้วก็ถ้าเอาศิลปะไปขายเป็นสินค้ามากเกินไปศิลปะก็จะสูญหายศิลปินก็จะลำบากเขากำลังพูดว่าศิลปะด้วยความคิดที่เป็น traditionalist ว่าทุกอย่างเนี่ยเชื่อมถึงกันเนี่ยเขามองว่าศิลปะกับศิลปินคือส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันไม่สามารถแยกออกจากกันได้เลยนะคะก็คือว่าถ้าอยากปกป้องศิลปะก็ต้องปกป้องศิลปินด้วยก็ต้องมาด้วยกันอันนี้คือแนวคิดแกนหลักของท่านอนันต์นะคะแล้วก็ท่านก็ได้ทำผลงานมากมายเพื่อที่จะปกป้องศิลปะและศิลปินเหมือนที่ท่านได้ใช้ชีวิตก็คือเป็นหลักฐานของความเชื่อนี้ค่ะ Next slide, please. Finally, I am closing my talk. Its relevance. What is the takeaway? Ananda Coomaraswamy has taught how to study ancient cultures with due respect. Means don't think that we are a progressive society and ancient society was a backward society. There was no progress. He will not accept that point. Second one, she showed how tradition, religion, and art of ancient India cannot be separated. Means you cannot say, I want religion, I don't want art. You cannot say in the modern times, as they say, we want art, we don't want tradition, we oppose tradition. That is not possible. Some people say, we want only tradition, we don't care for art, but your tradition always involves art. If you are doing a sacrifice, what you call yajna, it has a lot of art related to it. The way you arrange the bricks, the way you chant the mantras or the chantings, the way you arrange the art or the painting related to that, everything is a part of the ritual, but it is also an art. It's called a performing art. So that means, at least in India, you cannot separate tradition, dharma, that is religion, just a very rough translation, which is not a satisfactory one, and art are not at all separate. Therefore, in Indian temples, after the worship of God, maybe Vishnu or Shiva or any god, we will have musical performance. We will have dance performance. Then we will have the food given in the temple. It's called temple food. That means this is the one. In Vietnam also I have seen after the main ritual in the pagodas, the Buddhist monks, they will dance. They will perform some kind of a dance. It's not a normal regular dance like a ballet or an opera. But this is a traditional pagoda dance, a Buddhist temple dance. That means here, tradition, religion, and art, they cannot be separated. ค่ะอันนี้คือข้อ4ข้อนี้นะคะที่บนอันนี้แผ่นสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะอันนี้เป็นหลักปรัชญาในการศึกษาของท่านอนันต์นะคะท่านบอกว่าในการศึกษาวัฒนธรรมโบราณเนี่ยนะคะเราต้องศึกษาด้วยความเคารพอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากข้อที่2คือท่านแสดงให้เห็นว่าธรรมเนียมศาสนาแล้วก็ของอินเดียตั้งแต่โบราณเนี่ยทุกอย่างไม่สามารถแยกขาดจากกันได้ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆนะคะในอินเดียเนี่ยพระที่อาศัยอยู่ในอินเดีย
ก็เวลาเวียนเทียนอะไรก็แล้วแต่ก็มีการร่ายรำไม่ได้การเต้นบัลเล่ต์หรืออะไรเหมือนสมัยใหม่นะคะแต่ก็เป็นการร่ายรำชนิดหนึ่งเหมือนกันก็ถือว่าเป็นศิลปะที่อยู่ในศาสนาด้วยนะคะ Thank you. He moved the art history from mere external details and contemporary European theories. There were two problems in the field of art writing or art history. One, art was considered as an external detail. For example, one book is there, people will say how beautiful the cover page is, how beautiful this painting is. They won't open the page and read the inside, content inside. They are not worried about the inner core. Right. It is like a tourist. You just have 1 week and just visit Delhi, Jaipur, Agra, and you consider Delhi, Jaipur, Agra, Taj Mahal as India. No, that is not done. India is not only Taj Mahal. India is a big country. India has 5,000 years of tradition. Come on. So this is what he is telling. Go to the roots. Don't just see the leaves and branches and make a judgment about this ancient culture, which is the mother of all the cultures, as Will Durant has told. Right? India is the mother of us all. The problem, every problem that has started in the West should and must find its solution in India. This is told by Arnold Toynbee, another great historian who has written 27 volumes about 27 ancient civilizations, among which 1 or 2 civilizations, including India, is remaining now. Why means other civilizations may or may not have a solution for their own problems. India has solution for its problems, and India has solution for other cultures' problems also, in its own way. So this is told by Ananda Coomaraswamy. Therefore, he told that you have to elevate the discussion about art from a mere details, only from the point of beauty. Oh, this is very beautiful. Oh, this is very impressive. Oh, wow. You say, no, very nice. No, you just move ahead and see why it is beautiful. And why, what is the reason that you appreciate? When you appreciate through your heart, but you analyze through your intellect. There should be a beautiful combination of your emotional qualities and your intellectual qualities. The beautiful culmination of that is the Indian aesthetics, which is known as the rasa, the theory of rasa. I'm not going into detail for that, but he very well explained that in all of his books. Last point here, later many prominent art thinkers followed him, like Stella Kramarish and S.K. Ramchandra Rao and many others, and were inspired from his fountain of literature. For example, if I'm right, Hendrik Zimmer, a famous Indologist, Hendrik Zimmer, he says, we are all standing on the shoulders of Ananda Coomaraswamy. If I'm writing something very nice, which people are appreciating, because I'm taking a lot of points from Ananda Coomaraswamy's writings, and I'm just elaborating it. I'm explaining it more, because Ananda Coomaraswamy is like a mathematician. His writing is very precise, like a formula, and I'm expanding it. I'm expanding his paragraphs into full-length books. This is told by Hendrik Zimmer. โอเคค่ะในข้อ3นะคะเขาบอกว่าเวลาที่ท่านอนันต์เนี่ยมองศิลปะเนี่ยจะไม่ได้มองจากปกหนังสือหรือมองจากภาพที่เป็นความงามความสวยแบบสายตามองเท่านั้นนะคะท่านจะมองไปถึงรายละเอียดภายในเรียกว่ามองอะไรก็แล้วแต่จะมองให้ถึงรากของมันอย่างเช่นว่าถ้าไปเที่ยวเจดีย์ก็จะมองว่าเราจะไม่ถ่ายรูปสวยๆแล้วก็มองว่าอันนี้คือเจดีย์หน้าตาเป็นแบบนี้สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหรือว่าทำไมมันหรือว่าสวยจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือให้มองว่าทำไมมันถึงสวยถ้าเกิดเราใช้วิธีความคิดแบบศึกษารากเนี่ยเราจะเห็นแก่นความคิดเห็นปรัชญาเห็นความเป็นอินเดียเห็นว่าถ้าสวยเพราะอะไรทำไมบริบทนี้ถึงทำให้สิ่งนี้สวยมองบริบทรอบด้านนะคะเรียกว่า move art history from external detail หมายถึงว่าดึงรายละเอียดทางศิลปะที่มองได้ด้วยสายตาหรือด้วยผัสสะเนี่ยเข้าไปสัมผัสแก่นภายในที่มีเหตุผลประกอบใช้ตรรกะเข้าไปจับนะคะแล้วก็หลักการคิดแบบนี้จะทำให้เรามองศิลปะไม่ว่าของประเทศไหนชาติไหนได้อย่างลึกซึ้งโดยที่เข้าใจแก่นความคิดนั้นแล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์โลกกับโลกภายนอกได้อย่างเข้าใจง่ายด้วยนะคะข้อสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วท่านอนันต์เนี่ยเป็นบิดาของนักประวัติศาสตร์ศิลป์ทั่วอินเดียเลยทีเดียวเราก็กล่าวว่าถ้าเกิดมีใครพูดอะไรฉลาดขึ้นมาสักอย่างเนี่ย
ก็อาจจะถ่อมตัวแล้วบอกว่าไม่หรอกฉันก็แค่มองอยู่บนไหล่ของท่านอนันต์เท่านั้นเองเหมือนเราเข้าไปขี่หลังแล้วมองอยู่ข้างหลังมองตามทิศทางที่ท่านมองเท่านั้นเองนะคะ คือแนวคิดแล้วก็งานเขียนของนักปรัชญาผู้นี้นะคะได้เป็นต้นกำเนิดของนักคิดนักเขียนนักวิจัยเก่งๆในอินเดียมากมายแล้วก็รอบโลกด้วยที่มีความเชื่อแล้วก็ศึกษาวัฒนธรรมอินเดียนะคะค่ะจบทั้ง4ข้อแล้วค่ะ Okay. Next slide, please. I think this is the last one. How can we benefit from his steady approach? Just I have pointed out, this can be elaborated at any length. One is symbol. Go beyond and understand the symbol. Hinduism or Buddhism is all about symbols. They have got lot of inner meaning. An image is not just an image. A poem is not just a poem. If I just say one chanting from Vedas, Om Agnimile Purohitam Yajnasya, if I say then it has some meaning. It's not just I am just blabbering something, or it cannot be comprehended into very simple summary. It cannot be summarized. So go beyond the existing level to the level of symbols. Yeah. โอเคค่ะการที่จะอ่านหนังสือถ้าเกิดว่าใครจะซื้อหนังสือท่านไปอ่านเนี่ยนะคะถ้าจะให้ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือการให้มองผ่านทะลุสัญญาไปเลยทะลุภาพเพราะว่าศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์เนี่ยมักจะเป็นศาสนาใช้สัญญาเยอะมากถ้ามองทะลุไปได้ก็จะเห็นความหมายที่อยู่ในรูปทรงต่างๆเหล่านั้นค่ะ And second one is about the meaning. The meaning of any word in Sanskrit has an equal shade of meaning in Pali, has an equal shade of meaning in other language. They're all interconnected. So that means as in a forest, it's an ecosystem, right? A forest is an ecosystem. Like this world of knowledge is an ecosystem. So you have to connect the dots to understand the common feature of traditions. Of course, each tradition has its own speciality. He's not rejecting that also. Yes. And the third one is about the form. You understand different forms, that what is the difference between a painting or an architecture or a sculpture or literature, and give a proper treatment to it. That means don't read Vedas or Buddhist literature from a sociological point of view, or from an economic point of view, or from a Marxist angle, or from any of the isms present in the modern world, because that will become a political reading or a social reading. It is of no use. Yes, you can show that you are a scholar. It's of no use. So you understand it from the point of the creator who created it. Right? A Thai food has its own taste. I should appreciate the Thai food from the Thai viewpoint only. I should not say that, oh, this is not having that or this. Each one has its own peculiarities, its own area. Right? That is called the form. Means understand it in its homeland. Understand Vedas from the point of its homeland. People who chanting Vedas, how do they consider the Vedas? You just follow them, then you will have a very safe journey. This is the meaning of form. Yeah. โอเคค่ะ2ข้อแรกนะคะข้อเมื่อกี้ผ่านไปข้อสัญญาแล้วมาที่ข้อที่2คือ meaning หรือว่าความหมายเนี่ยนะคะเขาให้เรียกเขาบอกว่าต้องเทียบความหมายของคำด้วยอย่างเช่นศึกษา1คำในภาษาสันสกฤตเนี่ยจะมีความหมายเหมือนกันในภาษาบาลีแล้วก็อาจจะเหมือนกันในภาษาอีกภาษาหนึ่งซึ่งเชื่อมโยงต่อกันพอเราเข้าใจภาพรวมของคำแต่ละคำที่มาต่อกันเนี่ยเราก็จะเห็นภาพกว้างขึ้นมาและสามารถเชื่อมจุดต่อบริบทต่างๆของสังคมวัฒนธรรมได้ด้วยนะคะอีกข้อหนึ่งข้อที่3คือฟอร์มหรือว่ารูปแบบเนี่ยเราก็ต้องมีความเข้าใจว่าตอนนี้กำลังดูงานศิลปะอยู่ที่เป็นภาพเขียนที่เป็นประติมากรรมหรือว่าที่เป็นงานวรรณกรรมถ้ามองแยกส่วนได้เนี่ยเราก็จะสามารถเห็นแล้วว่าศิลปะแขนงไหนถูกทำขึ้นมาอย่างไรแต่ในการที่จะศึกษารูปแบบหรือว่าฟอร์มต่างๆของศิลปะเนี่ยไม่ให้นำตัวตนของตัวเองไปผูกติดหรือว่าไปตัดสินหรือเอากฎกติกาภายนอกไปตัดสินนั่นหมายความว่าถ้าเราจะศึกษาอาหารไทยสมมุตินะคะก็จะมองในสายตาของคนไทยว่าคนไทยกินแล้วรู้สึกยังไงมองในสายตาของคนไหนถ้าจะศึกษางานวาดรูปให้มองในสายตาของศิลปินว่าศิลปินคิดยังไงถึงทำแบบนี้ถ้ามองรูปฟอร์มแบบนี้โดยไม่เอาตัวเองเข้าไปวัดไม่เอาสิ่งต่างๆที่อยู่ภายนอกเหนือจากงานชิ้นนั้นไปวัดเนี่ย
ก็จะสามารถศึกษาได้อย่างลึกซึ้งค่ะ Next, I will take tradition and continuity. Normally, people already tradition have spoken a lot. Continuity means a tradition means it is not a thing of the past. It is past continuous. If I can put it, his viewpoint, like something existed in the past and which still continues in our life. Why he is telling, I will tell a small story in 2 lines. While he was a scientist in Sri Lanka, he was moving in some villages in Sri Lanka. Then he found on one morning two Sri Lankans, one Sri Lankan mother and her daughter. They are going to one Buddhist temple in Sri Lanka. Both the mother and the daughter, they are wearing Western clothes. They are wearing some European clothes. And he was wondering, this is about 100 years back. Not now. Now the things have become more Western. Right? And he told, why? These people belong to this culture. They are going to their own temple. Can't they wear the traditional dress? At least going to the temple. This bothered him. How much ever I study about culture and write big books, it is of no use. Of course, it has some historical value, but people should practice tradition in their day-to-day life. They should understand it and they should practice in their day-to-day life. That means tradition, as I told, he is not seeing as a museum piece of interest. This is a living tradition. So that means continuity. So when I have used the word continuity in my slide, it means tradition which is in on mode, not off. It is in live mode, like we are doing the program live. So it is like live mode is like that. โอเคค่ะ And the ใน last ข้อ one, ของ I will just conclude. The last one is that Ananda Coomaraswamy, when he talks about Indianness, it has come in a very particular chapter in this book, The Dance of Shiva. Already I have mentioned this book. The first chapter of the book is called What Has India Contributed to Human Welfare? What is Indian contribution to the world? He says, India can contribute to the world nothing other than its Indianness. You be an Indian. You follow your culture. You follow your tradition. And you very clearly explain to the world why you are an Indian, why you are a proud Indian, why you are a traditionally proud Indian. You just tell it and you practice it. Don't hide your Indianness. Don't hide your identity, for God's sake. This he told in 1918. Was he not a nationalist? He was indeed a nationalist. Because nationalism, one type is doing freedom work for working in the outdoors, having meetings, having speeches, all that. That's good. For that there are people. But he was sitting in his room with his pen and paper. He was fighting for nationalism, which is deeper one. Because all the nationalism is to protect the country. Protecting the country means protecting the culture. To protect the culture, you should know what is culture. He was explaining to both to the Europeans and to the Indians and Asians about their own culture. He has written about the culture of Sri Lanka, about Indonesia, Bali, Jakarta, of Champa, Cham, about Khmer, about Siam, that is Thailand, about Burma or Myanmar. Therefore, his relevance is more increasing. It is increasing day by day. The reason being that now we have only got art historians. In our modern world, we don't have art philosophers. Just people will come and they will write books about art. It is very nice to read, but you cannot understand the depth of it. You cannot understand why. They can only tell what it is. A normal art historian can say, what is art? What is Thailand's art or Siamese art? But they cannot tell why it is there, why it still exists, or why it existed. So he can also explain the question of why. Therefore, he is a superior grade art historian. So understanding Ananda Coomaraswamy is beneficial in 2 ways.
One, you can understand Indian culture in a better way. Second one, you can understand your own culture in a much better way. So he has connected a bridge. Through Indian culture, you can go and understand your own culture. So this is his engineering skill, which he has used. Like an engineer will build a bridge across the river. He has built a bridge that from Indian culture, you start your journey, understand India, appreciate India. It's an ancient culture, ancient civilization. And from there, you learn some lessons. Don't imitate. Go back to your culture, apply it. And you reap the benefits. So understanding Indian culture is to make your own culture rich. So this is the benefit of studying Ananda Coomaraswamy. ข้อที่น่าสนใจมากๆนะคะที่ดร.หริชาได้กล่าวเมื่อครู่นะคะก็คือว่าการใช้เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการใช้รูปแบบการมองด้วยสายตาความเป็นสากลเข้าไปจับดูวัฒนธรรมแล้วก็อ่านหนังสือด้วยนะคะอีกข้อหนึ่งคือ tradition คือที่ท่านบอกว่าท่านเป็น traditionalist เนี่ยที่พูดถึงว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันเป็นวงกลมแต่นอกจากจะเชื่อมโยงกันแล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า tradition ที่แปลว่าธรรมเนียมเนี่ยไม่ได้แปลว่าเอาโลกของอดีตหรืออยู่ยึดติดกับอดีตนะคะแต่ว่าเราหมายถึงว่าการนำอดีตที่เชื่อมโยงกับปัจจุบันแล้วก็นำไปใช้ต่อในอนาคตพูดง่ายๆคือเป็นการมองอะไรก็แล้วแต่มองให้มีรากมองให้ถึงรากให้เข้าใจอดีตก่อนเพื่อจะนำไปสู่การกระทำในอนาคตได้มีเหตุการณ์ตัวอย่างหนึ่งนะคะที่ตอนนั้นท่านอนันต์ได้เห็นผู้หญิงแม่ลูกเนี่ยไปพาโกดาหรือไปไหว้พระในวัดเนี่ยแหละที่อินเดียแต่ว่าสวมชุดแบบโมเดิร์นแบบยุโรปซึ่งสมัยนั้นเนี่ยคนอินเดียถ้าเป็นวัฒนธรรมอินเดียเองก็จะใส่เสื้อผ้าตามเสื้อผ้าอินเดียของตัวเองนะคะแต่เขาไม่ใส่ก็เลยงงว่าทำไมเพราะสุดท้ายแล้วคุณก็ทำตัวก็ไปวัดไปไหว้กราบบูชาศาสนาของตัวเองอยู่ดีอันนี้เป็นคำถามว่าทำไมถึงไม่ใช้วัฒนธรรมเดิมขณะที่ชีวิตก็ยังเป็นเหมือนเดิมท่านมองว่าการยึดติดกับวัฒนธรรมเดิมเนี่ยเป็นผลประโยชน์ที่ดีมากที่เราจะต้องมองกลับไปเพราะว่าเราทุกคนต่างมีรากมีที่มาของตัวเองไม่ใช่แค่วัฒนธรรมอินเดียก็คือวัฒนธรรมไทยหรือญี่ปุ่นหรือชาติอื่นก็จะเป็นเหมือนกันนะคะการมอง tradition หรือว่าธรรมเนียมแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราทำอะไรให้ต่อเนื่องได้คือ continue ไปในอนาคตได้แล้วก็อีกข้อหนึ่งความสำคัญก็คือท่านอนันต์เนี่ยพูดเรื่อง Indianness หรือความเป็นอินเดียเมื่อปี1918ซึ่งมากกว่า200ปีที่แล้วนะคะเรียกว่าอะไร100กว่าปีที่แล้วไม่ใช่200 100กว่าปีที่แล้วพูดว่าความเป็นอินเดียก็คือเราจะสื่อสารต่อโลกอย่างไรโลกภายนอกเหนือจากอินเดียให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นคนอินเดียเราไม่เป็นคนชาติอื่นเราสื่อสารด้วยความภูมิใจว่าเราภูมิใจที่เราเป็นคนอินเดียเราสื่อสารด้วยการกระทำของตัวเองไม่ใช่แค่คำพูดนะคะสื่อสารว่าเราภูมิใจในความเป็นคนอินเดียทีเนี้ยการที่เราจะสื่อสารแบบนี้เนี่ยจริงๆความคิดแบบนี้สามารถใช้ได้กับคนทุกชาติเลยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาติไหนก็แล้วแต่ในขณะเดียวกันท่านอนันต์มองว่าการปกป้องประเทศชาติไม่ใช่การปกป้องจากการรบราฆ่าฟันเท่านั้นแต่ว่าการมีปราการที่แข็งแรงทางวัฒนธรรมก็จะช่วยปกป้องประเทศชาติได้ดังนั้นการปกป้องประเทศชาติเนี่ยคือการปกป้องศิลปะวัฒนธรรมของประเทศให้คงอยู่สืบไปแต่ในการสืบต่อเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราต้องยึดติดและเอาเหมือนเดิม 100% นะคะแต่ว่าใช้อ้างอิงหลักเดิมทำของใหม่อย่างมีรากก็จะทำให้ประเทศเนี่ยโตขึ้นได้อย่างสวยงามนะคะความเป็นอินเดียเนี่ยก็เหมือนวัฒนธรรมอื่นๆในทั่วโลกคือมีรากของมันไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นพม่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าจะศึกษาปรัชญาของท่านอนันต์ก็กลับไปมองในประเทศตัวเองได้เหมือนกันว่าเราจะทำยังไงให้สื่อสารประเด็นนี้ได้อย่างน่าสนใจแล้วก็เป็นนักปกป้องวัฒนธรรมของตัวเองในประเทศตัวเองเช่นเดียวกันนะคะก็หลักการของท่านที่ทำให้อ่านหนังสือได้อย่างลื่นไหลหรือศึกษาได้ก็จะมีประมาณเนี่ยค่ะประมาณ7ข้อซึ่งแต่ละข้อก็เชื่อมกันตั้งแต่สัญญาความหมายรูปแบบการใช้มุมมองสากลเข้าไปจับหลักการใช้ธรรมเนียมโบราณกับเชื่อมโยงต่อกับปัจจุบันจนถึงมาความเป็นไทยความเป็นอินเดียค่ะก็ขอให้สนุกกับการศึกษาถ้าใครจะศึกษาต่อเกี่ยวกับปรัชญาของท่านอนันต์ก็ขอให้สนุกกับการเรียนรู้ค่ะ I think I have come to the last part. I would like to thank Aparnaji for giving me an opportunity to speak on one of my guru,
Dr. Ananda Coomaraswamy, from whose writings I have benefited a lot. And it is my good fortune that I was able to speak about Dr. Ananda Coomaraswamy for the event organized by Swami Vivekananda Cultural Center in Bangkok. And also I thank Ms. Khun Tamruja for her wonderful uninterrupted interpretation. And also I thank the staff of the embassy and His Excellency Ambassador on this occasion. Thank you. ขอบคุณค่ะดร.หริชาก็ขอบคุณท่านทูตนะคะขอบคุณคุณอัปปนาขอบคุณสถานทูตอินเดียที่เปิดโอกาสจัดงานครั้งนี้ขึ้นมาค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ Dr. Harisha, thank you so much for a very elaborate talk, lecture on Anand Coomaraswamy. I think even a person who has never heard of Anand Coomaraswamy will, just watching this lecture, derive a lot of benefit from understanding his life and his works, and also how to understand Indian tradition and art. And with tradition, you meant not just like a social custom or a the usual definition of tradition, but you're talking from a universal approach that Coomaraswamy defined it from. I learned a lot myself from this lecture. And to put it in a nutshell of what Coomaraswamy specifically said about understanding Indian art and artists, especially if you read the essay in the Dance of Shiva, the specific essay itself. He says the central motive of the Nataraja dance, which is the cosmic dance, is a grand concept which is a symbolic synthesis of science, religion, and art. Yes. So, and he also goes on further to say that the artists who conceptualized this concept were not just artists, but they were rishi artists, seer artists, and that the art came forth from a meditative yogic practice. So art cannot be seen as independently as art, but it has to be seen in the context of the culture and the philosophy it sprung from. So I think you gave us a wonderful, elaborate presentation on this topic. We are very grateful to you. Thank you so much once again. And thank you, Khun Tamruja, for translating for such wonderful translation. Thank you very much, Dr. Harisha. Thank you. Thank you. Thank you. Namaste, Sadhika. สวัสดีครับ ขอแปลสุดท้ายนะคะเมื่อครู่คุณอัปปนาก็ได้กล่าวขอบคุณดร.หริชานะคะที่ได้กรุณาให้เกียรติมาให้ความรู้นะคะแล้วก็คุณอัปปนาบอกว่าคุณอัปปนาเองก็ได้ความรู้เพิ่มด้วยที่สำคัญคือสิ่งที่น่าสนใจคือการร่ายรำของพระศิวะเนี่ยพูดถึงแนวคิดของศิลปะศาสนาแล้วก็ปรัชญาศิลปะวิทยาศาสตร์แล้วก็ศาสนารวมกันนะคะนอกจากนี้เนี่ยได้แล้วก็มีนอกเหนือจากจุดนี้เนี่ยก็จะมีสิ่งที่ท่านอนันต์ทำเอาไว้เนี่ยก็ทำให้คนไทยได้รับรู้ได้เข้าใจศิลปะอินเดียมากขึ้นแล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อสำหรับคนที่ยังไม่ได้รู้ไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ Thank you, everybody. Thank you so Thank much. you. Thank you.